Jadi ada yang di bawah laut ini, terowongan kayak gini. Oh, bukan ini. Bukan ini. Ada lagi satu. Oh, ada lagi satu. 2 jalur ya Pak ya? Betul. Dia besar juga terowongannya. Di bawah Singapore River tu. Oh, bawah Singapore Flyer. Singapore River ada sebelah dah dekat. Dia lalu bawah Singapore River. Panjang. Betul juga. Jauh juga. Iya. 3 km, 2 km. 3 kilo. Kita lewati kan pas habis nonton malam pesiar itu loh. Betul. Pelabuhan itu loh. Sekarang tak lah. Nanti kalau jalan di kanan tu kan terus nanti dia lalu lah. Oh, iya. Aku tiba gitu. Teman-teman. Aku sampai Singapura malah sakit, teman-teman. Aku mau periksa dulu. Tiba-tiba. Ya kan? Apa? Market hospital. Hospital namanya, hospital itu Ya kak. bahasa Inggris, Indonesianya rumah sakit, teman-teman. Doain teman-teman. Menurut sana market. Titik. Ya kak. Aku mau dibawa ke rumah sakit sama Pak Sul, Nih. Mas Piko, Mama. Stikernya. Doain aku ya teman-teman biar cepat sembuh. Doain Aku ya, teman-teman. biar cepat. Tumbuh. Ya kak. Soal yang tulang ini lagi batuk teman-teman. Aduh. Nah, Ya kak ya. Tuh lihat tuh. Batuknya tuh. aku batuk gitu. Hospital. Nanti cakap dengan dia yang dia ada macam sesak. Sesak nafas tadi ya. Ini kayak gini. Iya.
foto juga loh. Buat foto juga. Kakak udah pakai gelang kan? Udah mau antri teman-teman. Ponggol Festival itu macam kalian kajian. Oh, ini pernah lewat sini. Udah pernah lewat sini. Ya sekarang cari tahu ada dia datang bulan Ramadan, Gelang. Ya, gelang itu pernah lihat. Pernah lihat. Dia di kampung sini tuh ada tuh waktu puasa dulu. Ramadan. Kuliner banyak pada dia. Ya memang untuk orang buka puasa. Harganya mahal juga. Pasal sewanya mahal. Baru main terhadapan gitu ya, sering makan. Habis Ada periksa ya? itu. Kakak habis periksa kak? Sampai malam ya kak? Antrinya lama kak? Kakak tadi dari mana? Sakit. Rumah sakit mana tuh? Sakit. Rumah sakit. Wah. Oke kak. Kayaknya banyak yang nanti banyak di hotel ya. Ya berita. Beli itu kayaknya beli. Saya pun kadang-kadang pakai Grab. Kiri tu ya. Ini yang untuk India. Ini yang besar. Little body, little gagal club. Kenapa ditinggal? Ini yang F1 yang pedok. Ini ya. Kemilauan. Kemilauan. Kan mana ditanya kenapa? Udah. Soalnya panas banget. Enaknya Obat batu sing gawe bikin ngantuk ya. sing di bawah. Sing coklat nih, bungkusnya coklat. Sing coklat kan bikin ngantuk. Ngantuk ya. Berarti sing mau. Bukan. Sing iki lho, iki lho. Lah iya sing mau dikeke ning gone kono mau apa? Itu yang beling. Oh, botol beling. Nah, Botol beling sini apa kuwi? sing sirup kuning kuwi Lah iya pereda apa? batuk Iya, ya. apa kuwi? Nah, itu pereda batuk ya. Oh, lah nek iki apa? Itu batuk, obat batuk. Oh, Nah, itu yang apa? Ngantuk ya yang coklat itu. ngantuk ya. Tidak apa-apa dia langsung turun. Mandarin Oriental. Dan batuk.
Warna hijau, kemarin warna ungu. Berubah-ubah ya. Ya. Mana? Tunggu. Cokondo-kondo. Kita udah sampai nih hotel. Udah sampai. Oh ya. Yang aku minum tadi loh. Tenang, aman. Makanya obat batuk itu aku seneng kok prospek. Hampir mirip. Hari kedua kak. Hari ketiga nih. Ya kak. Hari ketiga. Tidur. Bapak sakit. Kita mau makan dulu ya kak. Kok apa itu sing cilik, terus sing kuwi apik ya. Aduh. Tiga ya. Hmm? Kepingin tak mau Buatan sebut stop. ya? Masuk. Hah? Buatan. Jadi ini jembatan Koco ya? Kini nggak jadi jembatan Koco. Ada yang cari iwak ya. Iya dong, masa orang Will the table too small? Yeah, maybe this one? Yeah. Pal. Gelinding-gelinding.
Hai teman-teman. Teman-teman tadi malam dari hospital. Diperiksa ya, Kak, ya? 1070 enggak pinter loh. Kakak. Ah, ini detak jantung kenapa nih? Jeduk ya. Sampai you hungry with sampai. Sudah? Iya dah. Mama aja. Iya. Sama kakakmu, kakak Junggi ya. Marah-marah. Ya, Kak, lewat terowongan, Kak. Lihat guys. Oh, tidak. Itu udah dilaporin di pihak sana kan? Dari Jepang sana, Dari baru Jepang. diteliti. Baru diteliti nanti mau. Se-Indonesia baru satu itu kejadian. Sebelumnya Lexus, Oh. katanya. Lexus 1. Tapi kalau kita Jepang tak ada masalah. Iya. Sopo jenenge Ruli ra iso. Kok nek dipaksa garansinya hilang. Wis kakak. Wis kakak. Saya budi. Enggak boleh nama. Siapa itu? Boleh ya wis boleh. Saya polisi nangis. Tapi kan 11. Polisi. Gedung apa itu? Nggak ngerti. Api ya? Gedung kuno ya. Putih sama. Apa ya? Dia enggak kejelas. Museum apa ya? Satu je. Satu itu. Ya. Kalau selalu budak-budak sekolah, kanak-kanak sekolah ni dibawa ke museum. Udah ada Tapi tempat wisata bukan tuh? tempat wisata juga. Buka untuk umum ya? Nah, untuk turis lah, turis pun sama untuk tu National Museum. Mungkin ada lain-lain museum macam art museum. I was sitting at a cafe, staring out the window, dreaming of a love like fire. Every moment led me to something, but I never could get higher. I was thinking one day maybe it happened. I believe in the magic, but fairy tales are lies. Mama always said, remember, do good, stay classy. Forget the things that just don't matter, and you'll be happy. It might not be so perfect, but it will be worth it if you're true to who you are. So Di malam ini. love me, Yang lampunya love me banyak. like my biggest fan. Just love me the way no one can. Rediscover happiness, be all that I can be. More freedom, a little less lonely, and love me, and love me. I can be funny, I can be lovely, I can be what you dream of. But I've been patient and I'm sick of waiting. Maybe I just won't find love. Every time I think I met the right guy, then it turns into ashes. 'Cause fairy tales are lies. Mama always said, remember, do good, stay classy. Forget the things that just don't matter, and you'll be happy. It might not be so perfect, but it will be worth it if you're true to who you are. So love me like my biggest fan. Just love me. One operation. Love me the way no one can. Rediscover happiness, be all that I can be. More freedom, a little less lonely, and love me, yeah, yeah. Ya. Mama said, you better stay classy. Mama said, you better be happy. So love me
Mulai luar negeri ya, Jon? Mau luar negeri, guys. Heh? Mulai luar negeri, guys. Masker ya? Masker. Belum buka. Sebelah kiri. Kakak di foto di Singapura Airlines tuh. Di foto Singapura itu tak. Tapi udah buka gitu. Udah. Ini dah. Enggak dah. Kita ke di ruangannya ini, Kak. Pesawat ya tuh. Oh lah, kan kok sini. Saya tak boleh dulu. Us. Pindah positif, Boy. Hah? Iya. Wow, besar sekali. Gimana? Suruh tunggu dulu ya. Sana aja deket kaca-kaca. Biar lihat view-nya. Wah, keren, Kak. Ini ya, Kak. Kayak yang bandara, Kak. Sing di trainingnya. Ati bosone sampeyan. Ati bosone dhewe. Kayak kurang ramah senyum. Terang. Wis, balik yo. Ngawul. Tiba-tiba Iso apa nih? Kakak nih disabilitas kayak gini loh, rak itu. Kakak di sana berarti Jongki, yo. Jongki sebelah kono. Wah, hati-hati no mobil. Hati-hati kakak masuk. Ayo kakak mau naik kereta. Cekel sik ndol, cekel engko tiba. Kan bantale cekel. Iki wong loro meh ngangkat. Ya, kakak diangkat. Hup. Nah. Tapi kok nyet ngono kok. Kursi rodanya ditutup. Kakak. Wah, ketutupan doli guys. Gegermu loh. Nyoting bocah kok. Ya, Kak ya. Ya, kok. Jadinya kemana, Kak? Lagi di syuting. Teman-teman, pipiku merah-merah teman-teman. Ya, Kak. Kayak apa ya ini? Oke. Look who we are the dreamers, we make it happen, 'cause we believe it,
Look who we are the dreamers. We make it happen, 'cause we can see it. Here's to the ones that keep the passion, respect, oh yeah. Here's to the ones that can imagine, respect, oh yeah. Gather round now, look at me. Respect and love the only way. If you wanna come with me. The door is open every day. This 1+2 rendezvous, all invited. This what we do, how we do. Look who we are the dreamers. We make it happen, guess we believe it. Look who we are the dreamers. We make it happen, 'cause we can see it. Here's to the ones that keep the passion, respect, oh yeah. Here's to the ones that can imagine, respect, oh yeah. نحلم إن يكون العالم أحلى ونعيش بحب ونتجمع ونخلي صوتنا يملى هالدنيا حب ونتكاتف نرفع وتفرق ونتعاون نصنع ونحقق وما نستسلم نتحدى ونتجاوز كل شدة ونغني بمودة. Look who we are. We are the dreamers. We make it happen, guess we believe it. Look who we are the dreamers. We make it happen, 'cause we can see it. Here's to the ones that keep the passion, respect, oh yeah. Here's to the ones that can imagine, respect, oh yeah. Look who we are the dreamers. We make it happen, guess we believe it. Pahangnya, itu pahangnya. 1 kilo berapa? 28, 38. 28 pahangnya lah. Pelego. Lego, kamu searching? Bukan gini. Mau beli berapa? 3,000 dulu. Ya. Satu biji dalam 50 lah. 50-an. Satu biji 50. Bukan satu biji 50, 5 kilo ya. Ada botol biji. Halo. Satu biji 1 kilo 35. Kalau okey ya. Oh, ada. Lalu kalau pergi bulan tak? Sila. Keler.
ikan air terjun itu loh. Ya kak. Nggak pilar. Kita mau masuk terowongan bawah tanah. Bang Doli, merem-merem aja Bang Doli. Sudah. Berarti kanan kiri ke laut. Kita nanti di bawah laut ya, kanan kiri. Ini belum ini. Ini masih di darat. Oh, ini ya. Ini masih di darat, nanti sampai sini laut. Oke, 2 arah. Suara tuh. Marina Bay. Ya, dua arah. Ke depan dengan ke sana. Terowongannya tinggi pasangnya udah dewe di Sunda. Solo semua banjir loh. Panas kan. Di Sunda mungkin loh. Ini blower dipasangin. Ini blower ini dewe dan pasangin nih. Berapa meter? Kita ada sinyal. Boleh tak jalan? Tadi udah sampai sini. Ya. Boleh. Nanti kalau di apa? Bawah laut ni kan, nanti boleh nampak turun. Dia punya jalan ni turun ke bawah sini. Ini kita tempat yang belok ni lah. Mungkin GPS yang tak dapat pick up. Hilang. Hilang metal. Tu nampak dia turun. Ini. Ni dia turun ni. Oh ini pas waktu kita ini ya. Ni di sini jalan bawah itu dah yang bila kan di bawah ke sini. Kacau banget terowongannya ada. Lebarnya 2, 3, 4, 5 lane ya. Udah. Bukan belum lagi. Ni jalan bawah ni ni. Ni di bawah sekarang di bawah sungai lah. Oh ini udah di bawah sana ya? Ni bawah kan. Nanti depan dia naik balik. Ni di bawah ni yang bawah sungai. Ini atasnya kita air nih. Betul. Ni sekarang ni atasnya air lah. Itu kan mau keluar. Marina Coast. Ni kita keluar dah. Saya keluar di sini. Ni bawah ni air dah. Ni sekarang kita dekat sini lah. Iya. Keluar sini betul pusing di MBS. Oh ini kalau lurus 12 kilo ya? Kalau lanjut terus, sana terus. Ke Solo sampai. Iya, maksudnya dari ini sudah dekat habis. Dia ke utara tu yang banyak. Oh. Ini sekarang sudah 2.5 km. Tadi yang kita masuk, ini kita keluar 2.5 km. 2.5 km. Ni kita sudah seberang di sini lah. Ya, di atas ya. Tadi yang dibuat yang dia turun sikit saja, itu yang ke Laut sih. ini kawasan sini semua tambak ni. Iya, kapal itu yang besar apa? Kapal apa itu? Berarti yang bawah itu tadi yang lurus masih ada ya Pak ya? Mana? Tadi jalan bawah tu lah. Ya, lurus tekan kono kae maju terus. Itu kono ya, Cak ya. Ini kapal nggak lurus ya? Kapalnya belok ke belok ya. Bank DBS. Ini bank apa? Bukan ya? DBS. Bank DBS. Bank DBS. DBS tu Singapura punya bank. Banknya Singapura ya? Bank Singapura. Development Bank of Singapore.
Mall di sini. Oh, ni mall dalam mall. Ya di sini. Sampan jadi kayu lah. Ya. Bay, Marina Bay Sen. Marina Bay Sen. Jadi depannya kan Hotel Marina Bay Sands. Ini bangunan apa ini? Ni macam science center macam gitulah. Sadam Science Center. Science center. Macam exhibition science center. Oh ini lagi dibangun ya ni. Oh. Ni dulu stadium. Stadium. Itu biar stadium. Tapi padang bolanya di atas laut. Oh. Tapi jauh daripada pandangan crowd jadi susah. Main sepi aja. Terus Jadi diorang pecahkan, diorang buat bongkar ya? juga. Bongkaran ni juga. Mau buat jalan ini kayaknya. Mau buat ni building, tak tahu building apa yang ikonik landmark. Kita sampai kak.